الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام अपने एक शेरी कलाम में फरमाते हैं कि वक्त था वक्त मसीहा Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam şiirlerinden bir tanesinde şöyle diyor: Mesih'in geliş zamanıydı. Yoksa başka birisinin gelmesi gerekmezdi. Eğer birisi gelmesi gerekiyorsa gelmiş olurdu. Yine bir küçük yazısında bazı insanların görüşlerine göre ben bir nevi vahiy iddiasında bulundum. Yanlış vahiy iddiasında bulundum. Esas itibariyle bu Allah-u Teala'nın büyük işiydi. O gökleri ve yeri yaratan Allah-u Teala'nın işiydi. Ve insanların imanı yok olduğunda o zaman benim gibi birinin gelmesi gerekirdi. Ve Allah-u Teala böylece kendi en güzel şeyleri onun vasıtasıyla göstermiş ve böylece Allah-u Teala'nın varlığına insanlar inanmış oldular. Bugün 22 Mart olmasına rağmen Mart'ın 23'ünde cemaat vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gününü kutlamaktadır. Yarın 23 Mart'tır ve bu referansla ben onun yani vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle kendisini tanıtmamın daha iyi olacağını düşündüm ve onun gerçekliğinin ispatı, onun Allah-u Teala'dan olan yardımı ve zamanın imamı oluşu ve Müslümanları onu kabul etmeye çağırmasına ben bugün bunları ortaya koyacağım ve onları vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi sözleriyle belirteceğim. Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor: hem dünyada hem de göklerde olan felaketler onun gelişinin ifadesi, onun Mesih'in gelişinin ifadesi olarak benim zamanımda bunların birçoğu gerçekleşti. Çok uzun zaman önce Ramazan ayında güneş ve ay tutulmaları oldu ve yıldızlar, kuyruklu yıldızlar da gökyüzünde görüldü ve zelzeleler oldu. Taun ortaya çıktı ve bunun anlamı böyle hastalıkların ortaya çıkmasıyla aynen taun vesaire hastalıkları
मेरी तकफीर भी Yine Hristiyanlık dininin çok hızla yayıldığı gibi daha önce de belirtilmişti. İnsanlar bana karşı geldiler. Çok sert olarak karşı geldiler. Bu önceden verilen bir haberdir ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam geldiğinde o reddedilecek, ona yalancı diyecekler. Bütün bunlar gerçekleşti. Bu bilginin dalları burada olup insanları gerçeğe, hidayete yönlendirmektedir ki bu bilgiler de ortadadır. फिर इसी तरह एक और जगह आप İşte फरमाते हैं, bu kendi gerçekliğini ortaya koymakta bunları belirtmiş ve niçin bunlar ortadayken bunlara dikkat etmiyorsunuz demiştir. Bir yerde उनके लिए खुदा ताला ben ने ये निहायत gerçekleri ve कि वो मेरे दावे को कबूल करें क्योंकि वो लोग ve onu takip etmek isteyenlerle ilgili olarak Allah Teala onlara altın bir fırsat vermiş ve benim iddiamı kabul etmeleri gerekirdi. Çünkü bu insanlar o felaketlere, muhaliflerin yakalandığı felaketlere yakalanmamışlardır. Onlar bilmektedirler. Hazreti İsa Aleyhisselam vefat etmiştir ve bu Hazreti İsa Aleyhisselam'a उन्हें ये भी मानना पड़ता है inananlar onlar कि için मौत की निस्बत जो पेशगोई vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın iddiasına dikkat etmeleri ve düşünmeleri gerekir. जिनसे इनकार करना Onların किसी अक्लमंद का काम नहीं। Hz. Mesih Aleyhisselam'ın ve hadiste de belirtildiği gibi bunlar devamlı olarak इसी उम्मत में söylenenler अलबत्ता ये सवाल hiçbir aklı başında olan bir kişi tarafından reddedilemez. Onlar ansızın vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı bu ümmet için geleceğini, fakat orada bir soru vardır. Biz niçin कि आपने Mesih olarak onun için kabul edelim? Bu Mesih bu ümmetten olacaktır ve nasıl olabilir, nasıl ispat edilebilir ki onun yaptığı iddia doğrudur? Bunu nasıl ispat edebilirler? और जिस मुल्क Bunun için ortaya koyduğumuz tartışma nedir? Sizin Mesih olduğunuza nasıl inanalım derler. Bunun cevabı diyor huzur. मसीह के Bu ülkede, bu kasabada Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceği bahsedilmiştir. Hem Kur'an'da hem de hadiste. Bu özellikle belirtilen को मसीह मौत के जाहिर होने ameller इलामात Mesih'in geliş zamanını ortaya koymaktadır. Bu felaketler hem gökte hem de yerde olan felaketler अल्लाह ताला ने मुझ में Mesih'in gelişinin zamanını göstermektedir. Bu bilgiler ज्यादातर ve buluşlar, bu gösterilen bütün bunlar Allah Teala bir araya getirmiştir ve bunlar benim ülkemde, benim kasabamda olmuştur. Hatta bunun daha da ilerisinde Allah Teala'nın desteği benimle beraberdir. O bir Farsça şiirinde şöyle diyor: bu alametler gökten gelmektedir. Yerlerde ve göklerde olan bu alametler इब्न मरियम रखा गया gökten inmektedir ve bu alametler göklerde ve yerlerde görülmüştür. Allah Teala'nın talimatıyla İsa Aleyhisselam'ın insanlarıyla ilgili olarak benim ismimde İsa olarak adlandırılmış ve göklerde ve yerde कि हमारे नबी onlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişini çağırmaktadırlar ve bunun का सिलसिला खिलाफत göstergeleri Kur'an-ı Kerim'de aşikardır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem मूसा को Musa Aleyhisselam'a benzemekteydi. Aynen Musa Aleyhisselam'a talimat verildiği gibi, dini talimatlar verildiği gibi कई फिरके हो ve ona söz verilmişti. Ahir zamanda peygamberlik दूसरे ortaya çıktığında, son duruma geldiğinde Beni İsrail बाज को काफिर gruplara ayrılacaktır ve bunlardan bir tanesi müşrik olarak adlandırılacaktır. Öyle ki bazıları diğerlerini kafir olarak adlandıracak ve ondan sonra Allah Teala bir halife dini destekleyen Hazreti İsa'yı yollayacak ve o İsrailoğulların kaybolan koyunlarını bir araya getirecektir. Ve o bir adil ve hakim olarak gelecekti ve onların arasındaki farklılıklara karar verecekti. Yani baskı altına alan ve alınanlar bir araya getirilecektir. Bu milletleri bir araya getireceklerdir ve onların kızgınlıklarını
ve düşmanlıklarını giderecektir. Bu söz Kur'an-ı Kerim'de yer almaktadır. Ve aharine minhum ma yelhaku bihim. Hadiste de bundan daha fazla bahsedilmiştir detaylı olarak. Bu ümmet mümkün olduğu kadar parçalanacak, bölünecektir Musevilerin yaptığı gibi. Onlardan her biri birbirlerini yalancı olarak ve kafir olarak adlandıracaklardır. Bütün bunlar kendi düşmanlıklarında ve kızgınlıklarında, birbirlerine olan düşmanlıklarında artacaklardır ve birbirlerine kızgınlıklarında, düşmanlıklarında artacaktır düşmanlıkları ve o zaman Mesih hakim olarak gelecektir. O geldiğinde o bütün bu düşmanlıkları ve tehlikeleri ortadan kaldıracak ve ondan sonra bu kötülükleri, düşmanlıkları, nefreti, kötü duyguları giderecektir bu çağda. Ve bu çağda koyun ile kurtlar bir araya getirilecektir. Yani baskı altına alınan ve alanlar beraberce olacaklar ve bir din üzerinde birleşeceklerdir. Ve onlar ellerinden geldiği kadar Allah-u Teala'nın rızasını kazanmaya beraberce çalışacaklardır. Bütün bunlar tarihi çok iyi bilenler de bilmektedirler ki Hz. İsa Aleyhisselam aynen böyle bir zamanda gelmişti. İsrailoğulları arasında çok büyük bölünmeler olmuştu ve birbirlerine sahtekar, yalancı diyorlardı. Aynen bunun gibi ben de aynı bu zamanda geldim. Müslümanlar arasında farklı bölünmeler vardır. Bunlar en yüce seviyelerine çıkmışlardır. Bir hizip öbür hizbi kafir olarak adlandırmaktadır ve bu bölünmeler zamanında Ümmet-i Muhammediye'nin bir hakime ihtiyacı vardır ve bugünlerde bakınız bu kafirlik fetvası birbirlerinin üzerine atılırlar ve Ahmediye cemaatini de bu nedenle kafir olarak ilan etmektedirler. Kendi fetvaları birbirleriyle ilgili olarak yaptıkları fetvalar da ortadadır ve bu aynen hadiste ve Kur'an'da da belirtildiği gibi İsa Aleyhisselam 13 asır önce Musa Aleyhisselam'dan geldiği gibi 14. asırda aynen ben de yine bu 14. asırda geldim ve bu da görünmektedir ki çok ileri görüşlü olanlar ve vahiylerde de belirtildiği gibi şu noktaya gelmişlerdir. Mesih Aleyhisselatü Vesselam 14. asırda gelecektir. Allah-u Teala benim adıma Gulam Ahmet ismini vermiştir ve bu kelimelerin mucizevi anlamlarında Gulam Ahmet Kadiyani sayısal değerlere göre 13. asır tamamlanmış ve kısaca ve Kur'an'da ve hadiste çok sayısız göstergeler vardır ve vaat edilen Mesih 14. asırda gelecektir ve bu insanlar arasındaki farklılıklara barış getirecektir ve onlar tam insanların birbiriyle nefret ettiği zamanda gelecektir. Başka bir ispatı da yine Hususül Hüküm Şeyh İbni Arabi kendi rüyalarından birinde o Hatem'in Evliya olacaktır ve ikiz olarak doğacak ve ikizi kız olacak ve ataları Çin'den olacaktır ve Allah-u Teala'nın kaderi bütün bunları doldurmuştur. Ben ikiz olarak doğdum ve benimle birlikte bir kız da doğdu ikiz olarak ve bizim atalarımız Semerkant o zaman Çin'in bir bölümüydü ve o bölüme aittir. Ondan sonra şöyle diyor, ben yazdığım gibi Kur'an-ı Kerim'e göre hiçbir iddia, Allah-u Teala'dan olmayan bir iddia hiçbir şekilde gerçekleşemez. Onlar ancak 3 açıdan ispatı olmalıdır gerçekleşmesi için. İlk önce bunlardan bir tanesi açık ifade, onun gerçekliğini ispat etmelidir ve Allah-u Teala'nın kitabına karşı olmamalıdır. İkincisi, zekice tartışmalar onun lehine olmalıdır. Üçüncüsü olarak gökteki alametler onun iddiasını desteklemelidir.
Bu üçlü üçgende benim iddiam en güzel şekilde ortaya konulmuştur ve Kur'an-ı Kerim'de de açıkça ifade bulunmaktadır. Bu takva sahibi olan insanlara verilmiştir. Gerçekten gerçeği arayanlardır bu, yoksa yaratılışta inatçı olanlara değil. Yaratılış olarak gerçeği arayanlara açıkça gösterilmiştir ki benim iddiama göre onun kalbi tamamen tatmin olmuştur. Hatta Mesih'in gelişiyle ilgili olarak hem Musa Aleyhisselam'ın Mesih'inin gelişi ve Muhammed'in Mesih'inin gelişiyle ilgili olarak farklılıklar tabii ki ortadadır. Buhari'ye göre farklı Bab Nuzulü İsa'nın gelişi, Kitab-ül Enbiya'da da bunlar zikredilmiştir. İki Mesih'in görüntüsü Muhammed'in ve İsrailoğullarının Mesih'inin görünüşünde ifadeler oradadır. Bu hadiste Mesih'le ilgili olarak bulunan hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Hulya'da tevaf ederken görmüştü ve onun görünüşü burada da zikredilmiştir. O buğday renkli, saçı uzun idi, düz idi ve kıvırcık değildi. Gerçek Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın görüntüsü de kırmızımsı idi ve saçları kıvırcıktı. Buhari'de birçok yerlerde de belirtildiği gibi gelecek olan kişinin buğday tenli ve saçının düz olduğunu belirtmiş ve İsa Aleyhisselam'ın da cildinin kırmızımsı ve saçının kıvırcık olduğu söylenmiştir. Açıkça Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelecek olan Mesih'in farklı olacaktır ve o imam-ı minkum sizin aranızdan bir imam olacaktır demiştir ve Hazreti İsa ise farklı bir insan olarak açıklanmıştır. Bazı benzerliklerinden dolayı Hazreti İsa'nın ismi her ikisine de verilmiştir. Ve o başka bir şey daha vardır burada düşünülmesi gereken. O da Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nerede Mesih Aleyhisselam'la ilgili olarak belirtmişse o sadece onun renginden veya şeklinden bahsetmekle kalmayıp onunla ilgili olarak Deccal'dan da bahsetmiştir sık sık. Hz. İsa ve Beni İsrail zikredildiğinde orada Deccal'dan bahsedilmemiştir. Bu da göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde İsa bin Meryem iki idi. Bunlardan bir tanesi buğday renkli, düz saçlı ve onunla birlikte Deccal olacaktı. Diğeri ise kırmızı tenli ve kıvırcık saçlı Beni İsrail'dendi. Orada Deccal yoktu. Bu nokta not edilmeye değerdir. Hz. İsa Aleyhisselam Suriye'dendi ve Suriyelilere buğday renkli diyemezsiniz. Fakat Hintli olanlara Adem buğday renkli. Bu da ortaya koymaktadır ki buğday renkli Mesih'in geldiğinde hiç şüphesiz Suriyeli değil, Hindistanlı olacaktır, Hintli olacaktır ve bu da Hristiyanlığın tarihi de göstermektedir ki Hz. İsa Aleyhisselam buğday renkli değildi. Fakat Suriyeliler gibi kırmızımsıydı. Fakat gelecek olan Mesih'in şekli Hristiyanların belirttiği gibi, hadiste de belirtildiği gibi değildi. Ve şöyle diyor, bu çağın mollaları eğer dürüst olarak buna göre dikkat etseler ve düşünseler gelecek olan müceddet 14. asrın müceddidi haçları kıracaktır ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yapacağı görev de aynı idi. Bunun anlamı 14. asrın müceddidi vaat edilen Mesih Aleyhisselam olmalıdır. Ve eğer bu zamanda bütün bu suçlar, içkiler, içki içmek, zina vesaire çok geniş olarak yayılmıştır. Daha birçok kötülükler vardır ki içkinin ve zinanın yanında bunlar çok geniş olarak yayılmıştır. İnsanlar bunun üzerinde düşündüğünde bunun nedeninin bu talimatlar olup
Esas इनकी वजह itibariyle ये है कि ये amaçları नजरिया कायम हो गया है ये bir kişinin kanının कि हज़रत ईसा के कफारे की वजह से başka insanların günahına yeterdir. Bu kötülükler öylesine yayıldığında फरमाया insanlar ऐसे Hz. İsa'nın kurtuluş, bizi kurtaracağından dolayı bunlar kendi günahlarından dolayı hesaba çekilmeyeceklerdir. Ve bütün bunların dolayı böyle suçlar işlemekte ve bu suçta ileriye gitmişler bütün bu Batı ülkeleri ve ayrıca bunlar çok kötü ve çok çabuk olarak yayılmaktadır. और आज़ादी बढ़ गई है Kendi komşuluklarında, kendi bu insanlarla karışmasının nedeniyle her milletin टेलीविजन और bu ज़राए से पहुंचे kötülüklerde ve özgürlükte ileriye gitmişlerdir. Sadece Avrupalılar değil, televizyonlarda ve medyada bütün özgürlük kavramı yayılmakta ve bunlar her türlü sınırların ve terbiyesizliklerin sınırlarını aşmaktadırlar ve bütün bunlar बहुत सारे अज़ाब जो आ रहे हैं hastalıklar yaymakta ve bazı virüsler de yayılmaktadır ve hiçbir zaman bütün bu kötülüklerin, felaketlerin और इस kendi kötülüklerinden dolayı geldiğini düşünmemektedirler. Bundan dolayı Allah Teala'nın sevgisi bir tarafa atılmıştır ve Allah Teala'nın yüceliği kendi kalplerinden yok olmuştur. Bu gelen felaketler esas itibariyle çok üzünde düşünülmesi gerekir ve insanların dikkatlerini duaya çevirmesi ve bu noktaları düşünmesi gerekir. O şöyle diyor, कौमों पर असरअंदाज हुआ İsa Aleyhisselam'ın onları kurtaracağını düşünerek Batı insanları kötülüklere gitmişler, içkiye, zinaya gitmişler ve aynı şekilde diğer insanları da günaha sokan davranışlarda bulunmuşlardır. Bu aynen yayılan bir hastalığa benzemektedir. Eğer डालते हैं माहौल असर डालते bu insanlar हैं फिर फरमाया aşırılığa gitmeseler खुदा bile ताला की गैरत और रहमत belli derecede insanlar दे के जहर etkilenecektir. Onların yanında bulunan insanlar da etkilenecektir bir yerde. Allah Teala'nın rahmeti ve insanlara acımasından dolayı onun bu haccın kötü etkisinin ve İsa Aleyhisselam'ın onları kurtaracağı düşüncesi onlardan gidilmelidir. 14. asrın başında bu felaketler ताला के फजल और अनायत son derece ileriye gitmiştir ve bu zorluklar वाला हो मुजद्दद en yüce seviyeye ulaşmışlardır. Allah Teala'nın lütfu, तबीब का काम müceddidin कि जिस बीमारी 14. asırdaki müceddidin gelmesi ve जो करे bu hacı kırması gerekir demişti ve Allah Teala'nın arzusuyla तो ये दूसरी बात भी hangi hastalıklar varsa esas itibariyle bu bütün bu felaketler oradadır. फिर Yani तकलीफ किस तरह eğer इस बारे में hacın kırılması Mesih'in görevi ise müceddidin 14. asırın müceddidinin de görevi haçları kırmaktır. Bu haçların kırılmasıyla ilgili olarak nasıl ve hangi anlamda haçları kıracaktır fikri sorusu gelir insanın aklına. Mesih nasıl haçları kıracaktır? Bunu savaşarak mı yapacaktır? Muhaliflerin, mollaları inandığı gibi, yoksa başka bir yolla mı olacaktır? Bunun cevabı Allah Teala bu mollalara rahmet eylesin. Onlar kesinlikle bu inançta yanlıştırlar. यानी Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın makamı öyle savaş açmak değildir. Onun makamı zekice tartışmalarla ve ये तीन हथियार खुदा ताला ilahi alametlerle और तीनों में ऐसी एजाजी ve dualarla o bütün bu नहीं कर सकेगा sınavları ortadan kaldırmaktır. Bu onunla ilgili olarak 3 referans verilmiştir ताकि हर एक ve bu bunlarda öyle büyük bir güç vardır ve hiç kimse onlarla yarışamaz. Sonuç olarak गौर करेगा इस पे haç kırılacak ve herkes aynı görüşte olan insanlar जो पड़ा हुआ है वो खत्म हो जाएगा bu meseleyi araştıracaklar ve तौहीद कबूल onlar वसी दरवाजे खुलेंगे bu haccın büyüklüğünü kaybedecekler ve onun etkisi kendilerinden yok olacak ve
Allah Teala'nın vahdaniyeti kabul edilecek ve gözleri açılacaktır. Bu yavaş yavaş olacaktır. Çünkü bütün Allah Teala'nın davranışları yavaş yavaş olacaktır ve bizim bazıları bunlar bizim hayatımızda, bazıları ise bizim ölümümüzden sonra olacaktır. İslam yavaş yavaş yayılacak ve bu aynı yolda olmuş olacaktır bugün de olduğu gibi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inananların sorumlulukları bu amaçları yerine getirmek için kendilerini bununla meşgul etmeli ve Allah Teala'nın vahdaniyetini dünyaya yerleştirmelidir. Ve sonra şöyle diyor, unutmayınız ki kendi hakem ve adel oluşuyla ilgili olarak o hakimdir. Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisiyle ilgili olarak onun ismi peygamber, müceddet, hepsi, bütün bu isimler ona dahil edilmiştir. Bu amaçlar için atanmayanlar belki veli abdal olabilirler ama bu zamanın imamı olarak adlandırılamazlar. Şimdi burada bir soru vardır. Bu çağın imamı kimdir? Kimi takip edecektir? Bütün Müslümanlar için ister onlar vahiy alsınlar veya rüya görsünler, bu insanı takip etmelidirler. Bütün insanların veya vahiy alanlar veya rüya görenler bu kişiyi takip etmelidir. Huzur, ben açıkça ilan ediyorum ki Allah Teala'nın lütfuyla bu çağın imamı bu bendenizm diyor ve bütün iddiaları benim lehimde gerçekleştirmiştir. Ben bu yeni asırın başında geldim ve bütün bunlardan bahsederek ben öyle bir zamanda geldim ki İslam'ın imanı birçok yalanlarla, yanlışlarla dolmuştu. Hiçbir inanç bundan ayrı değildi. Mesih'in gelişiyle ilgili olarak yanlış fikirler yayılmıştı ve bazı insanlar Hz. İsa'nın canlı olduğuna, bazıları onun fiziki olarak gelişinden, bazıları ise onun benzetme olarak gelişinden, bazıları onun Mekke'de, bazıları Şam'da, bazıları Beyt-i Makdes'te ortaya çıkacağından, bazıları ise belki de o Hindistan'dan gelecektir. Bütün bu farklı farklı fikirler ortadadır ve bütün ifadeler oradadır. Bütün bunlar bir kesin olarak karar verecek olan birinin ihtiyacı vardır. İşte o benim. Ben haccı kırmaya, insanlar arasındaki farklılıkları gidermeye geldim. Bu iki şey esas itibariyle benim gelmemi gerektirir. Yoksa benim için ben başka bir tartışmayı ortaya koymam gerekmez. Çünkü bu zamanın ihtiyacı kendisi bunu ortaya koymaktadır ki bu benim gerçekliğim için yeterlidir. Hala Allah Teala benim lehime ve gerçek oluşuma o kadar büyük deliller göndermektedir ki bu anlaşmazlıkların karara bağlanması, ölümle hayat hakkındaki sorularla ilgili olarak karar verecek olan benim ve Hz. İsa'nın ölümüyle ilgili olarak açıklananlar doğrudur ve başkaları yanlıştır. Buradaki hakim olmakla ben karar verdim ve nüzulün anlamı bu kişide gereklidir ki Hz. Mesih metaforik olarak gelmesi gerekirdi. Hiç şüphesiz bu insanlar bunun gerçek nüzul kelimesini anlayamamışlardır. Bir yerde onlar doğrudur. Belki metaforik olarak gelecektir. Fakat onun gelişinin şekli farklıdır, yolu farklıdır. Ve Hz. İsa'nın ölümüyle ilgili olarak Murtezela ve İmam Malik arasındaki farklılıklarda onların ifadesi doğrudur. Çünkü felamma tefaffeteni ifadesi açıkça ortaya koymaktadır ki Hristiyanlar Hz. İsa'nın ölümünden önce çöküntüye uğramışlardı ve şimdi eğer bir kişi benim kararımı kabul etmezse o zaman o beni hakim olarak atayana karşı gelecektir. Benim hakim olarak olmamın ispatı o zaman hakimin gelmesi gereken zaman oradadır. Bununla hakemle olan bağlantısında Hristiyanlar oradaydı ve o alametler hem dünyevi hem de
ilahi alametler hala oradadır. Ve हुक्म को मानने वाले बने। yerler ve gökler bu alametleri göstermektedir. Gözleri kapanmayan insanlar ne şanslıdır. Allah-u Teala Müslüman ümmetin gözlerini açsın der. Daha sonra şöyle buyurur. Benim muhaliflerim kalplerini açsınlar. Eğer ben gerçekten o vaat edilen Mesih isem, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de belirttiği gibi o onun bir eli olacaktır. Ve onun ismi Hakem ve Adel ve Halefetullah olacaktır. Böyle olunca burada bir noktayı dışarıda bıraktım diyor Huzur. Bunu da ilave edeyim. Bunu dikkatle düşününüz ve sabırla düşününüz. Sizin böyle bir iddiaya yaptığınız muamele doğru mudur? Ben daha fazla söylemek istemiyorum çünkü benim iddiam göklerde karar verilmiştir. Ben eğer aynı kişi isem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ağzından çıktığı bu kelimelerle eğer ben aynı kişiysem o Allah-u Teala'ya karşı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı işlenen bir günahtır. O insanlar tarafından lanete uğrayacaktır. Sizin böyle bir zararı bana vermeniz, zaten yaptığınız zararı tekrar vermeniz gerekmez. Bu önceden verilen haberin gerçekleşmesi gerekirdi ve bütün bunlar sizin kitaplarınızda yazılır ve siz bunu kendi dillerinizle okumaktasınız ve siz sonra karar vermektesiniz kafirlikle ilgili olarak. Orada yazılı olan insanlar Mesih'e karşı geleceklerdir. İşte bu insanlar sizsiniz bugünlerde. Benim iddiamın Mesih olma iddiam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi o sizin imamınız ve halifeniz olacaktır demiştir. Allah-u Teala'nın ve onun peygamberinin selamı üzerine olsun. Gelecek olan Hakemen Adelen bütün dünya için her meselede adaletle karar verecektir. Bütün benim iddiamı gördükten sonra ve gerçekliğimi ortaya koyduktan sonra siz hala bana kötü sözler ve küfürler savurmaktasınız ve orada ilahi alametler yok mudur ortada? Benim gerçekliğim ortada değil midir? Huzur hadislerde ve ayeti kerimeler buna şahit değil midir? Hala benim gelişimle ilgili olarak şüphe içindesiniz. Orada samimiyetle ve alçak gönüllülükle gelin bu noktayı açıklayalım. Huzur, ben birçok kereler söyledim, gelin ve bu şüpheleriniz giderilsin. Fakat hiç kimse gelmedi. Ben herkese bu karar için çağırdım fakat hiç kimse benim çağrımı kabul etmedi. Ben istihare edin, Allah-u Teala'dan hidayet isteyin, ağlayın dedim fakat bu konuyla ilgili olarak hiçbir şey yapmadı ve hiçbiriniz bu inançsızlıktan ayrılmadınız ve Allah-u Teala bu dünyaya bir uyarıcı geldi fakat insanlar onu reddettiler fakat Allah-u Teala onu kabul edecektir ve onun gerçekliği yerleşecektir. Gerçek olan bir kişiyi Allah-u Teala tahrip edebilir mi? Allah-u Teala tarafından gelen bir kişiyi Allah-u Teala tahrip edebilir mi? Ey insanlar, Allah-u Teala ile savaşmayınız. Allah-u Teala sizin hidayetiniz için bu kişiyi getirmiştir. Bununla savaşmayınız. Siz her şeye karşı savaşabilirsiniz ama Allah-u Teala'ya karşı savaşamazsınız. Onun için sizin için hiçbir şey yapmanız gerekmez de eğer o yanlış birisi, yalan birisi olsaydı Allah-u Teala onu yok edecekti. Gökten ve yerden olan ilahi alametler oradadır. Ey şanssız olan insanlar, bakınız bu ne talihsiz bir zamandır. İnsanlar İslamiyet'i reddetmişler ve peygamberleri reddetmişlerdir. O zaman Allah-u Teala harekete geçmesin mi? O zaman yakındır. Her yerden enel mevcut kelimesini duyacaksınız. Allah-u Teala Müslümanların gözlerini açsınlar ve bu sesi dinlesinler. Huzur, bundan sonra diyor
मुकर्रम Size वफात की है मुकर्रम çok üzücü bir haber vermek istiyorum. तरीके ने Bu haber आजकल और पुराने Çavdiri Mübarek Müslüddin sahibin vefatıyla ilgilidir. को O 80 साल की उम्र में उनकी Tahrik-i Cedid'de çalışıyordu. Bugünlerde vekili talim idi. Ahmediyet'in çok eski bir vefakar çalışanıydı. पैदा हुए 16 Mart'ta vefat etti. İnnalillahi ve inna ileyhi raciun. 89 yaşındaydı. 1934'te doğdu. Sufi Gulam Sufi sahip Vadidler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesiydi. Babası ve ailesi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin 313'ü arasındaydı büyük babası. 1895 yılında biat etmişti. इंसानी के शाह तो कादियान चले गए थे फिर ईशान कादियान में शामिल हो गए थे कादियान में उनकी वफात हुई Pakistan'la Hindistan'ın ayrılışından sonra मुकर्रम चौधरी Kadiyan'a gitmiş सूफी गुलाम ve oradaki dervişler arasında katılmıştı ve orada vefat edip Behişti Makbara'ya gömülmüştü मुकर्रम सूफी साहब को भी वापस büyük babası. मुख्तलिफ हैसियतों से Çavdiri Gulam Muhammed sahip, Sufi Muhammed Gulam sahip, Sufi sahip रहे सुपरिटेंडेंट बोर्ड vakf-i zindagiydi büyük babası. तरीके जदीद के नाज़िर बैतुल माल खर्च भी Bütün cemaate çalışmıştı. सजन दिया कि फर्ज Öğretmendi Talib-i İslam Kolej'de. Beytülmal'da Nazır-ı Ala Sani 2. halife zamanında ve farklı görevler almıştı. Müslüddin sahip 18 जून 1949 को उनके वालिदैन ने पहले इनको पेश किया उस वक्त के लिए ailesi Gujarat'tan idi. 1949'da anne ve babası मैट्रिक के बाद onu vakıf olarak adamıştı. 1950 yılında kendisi करने वाले hayatını vakfetti. के लिए बुलाया सानी ने और खुद ही 1949 yılında इंटरव्यू लिया ortaokuldan sonra 2. Halife Hazretleri 8 kişiye को हुमायूं के कॉलेज में मजीद तहकीक करें mülakat yaparak sınava girmelerini istemişti. O da sınavı kazananlar arasındaydı. Daha sonra bazıları yüksek eğitime girdiler. Talim-i İslam High School'da 9. sınıfa kadar öğrenci oldu. Çinyot'ta 1956 में birinciliği aldı matrikuleşte. BSc Talim-i İslam Kolej'de Lahor'da 1956'da और फिर master yaptı matematikte. जैसे कि वक्त थे 1956 को MSc हाजिर हुए आपका पहला तकर्रुर ve हमारे तहरीक जदीद में किया गया चंद माह e, काम किया vakfizindeki olarak माल में तकर्रुर हुआ vekaleti divanına geldi 1956'da Tahrik-i Cedid तमाम जुलाई ve साल वहाँ रहे birkaç ay sonra Vekaleti Mal ve तहरीक जदीद में आए Asya Afrika Birliği'nde gençlik grubuna gönderildi. Tahrik-i Cedid'de 1964'te Vakaliman Sani de orada 72 yılına kadar çalıştı. 2001 yılına kadar Vekalet-i Mal Sani olarak görev yaptı. 2001 yılından ölümüne kadar vekaleti talim idi. Bundan başka farklı ofislerde, komitelerde, boardlarda çalıştı. Karpaz üyesiydi. Güzel fikirleri olan Allah-u Teala'nın lütfuyla iyi çalışan, iyi fikirleri olan ve iyi fikir veren bir kişiydi. Her komitede üyeydi ve devamlı olarak katılırdı ve devamlı meselelerin detayına inerdi. Çok büyük bir bağlılıkla, hilafete bağlılıkla çalışırdı. Kur'an-ı Kerim'in bir bölümünü ezberlemişti ve çok güzel okurdu. Birçok kereler calsalarda veya şuralarda okurdu. 57 yıldır cemaate hizmet etmekteydi ve
tali organizasyonlarda, Hudamul Ahmediyet'te farklı bölümlerde çalıştı. Hanımı da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden birinin torunu idi. Kara'dan Gulam Resul sahabenin ailesindendi. 3 बेटे और 2 बेटियां हैं। कल ये बयान करती हैं Babası Kara'dandı. 3 oğlu ve 2 kızı vardı. खिलाफ कभी कोई बात कर Hanımı şöyle diyor, bazı insanlar eve iş yapmak için gelmişlerdi ve onlar पाकिस्तान की नायब सदर हैं इनके herhangi bir şekilde cemaatin aleyhine konuşurlarsa derhal onları çok sert olarak durdururdu. कामों में हमेशा वलीयत देते रहे। Hanımı कैसे भी आए Lajna İmallah Başkanıydı. खाना भी खुद पका Ne zaman işime gitmek istersem cemaat işine hiçbir zaman beni durdurmamıştı. सकते हैं। Ve şöyle derdi bana, sen git मैंने भिजवाया था इनको कुछ साल पहले cemaat görevini yap, ben kendi yemeğimi hazırlarım diyordu. Oğlu şöyle yazıyor, तो फिर तकलीफ शुरू हुई और Bangladeş'e gönderildiğinde babam, onun kalbi इनको फोन जाता हूँ çok iyi durumda değildi, problem vardı ve nefes alamıyordu. Ve ben ona telefon ettim babama पूरा ख्याल रख रही है ve lütfen sen geri gel dedim ona. भी होती तो लिहाज से जरूर पूछते O dedi ki, उनके बेटे हाफिज नासिर halife, zamanın halifesi bana nerede kalmamı istiyorsa ben orada kalacağım. Ne zaman मेरे önemli bir şey varsa ancak halifeden isterim. Başka bir oğlu da hafızdır. चंदों और वसीयतों के Şöyle diyor, babam जो ma emanet verilirdi değişik kişilerden. O onu farklı ödemelerin hesabını tutar आम मामला ve onlara adına ödemeleri yapardı babam. थोड़ी देर के बाद Başka bir oğlu da ये आते और कहते कि मैं herhangi bir şekilde evde bir konu tartışıldığında खुली हो तो खत लिख bir müddet o हर बात जो थी पूछा करते थे ben zamanın halifesine bu konuyla ilgili yazdım ve onun hidayetini ve onun yol göstermesini, tavsiyesini istedim. Her meselede halifeden tavsiye isterdi ve şöyle derdi, vakf-i zindagi था वक्त में पेश हुआ hiçbir şekilde cemaatten bir şey istememelidir. मुतालबा नहीं करना Vakf-i zindegilerin şimdi farklı durumları vardır. Bizim için o zamanda और इनके बच्चे कहते हैं कभी हम bir şart vardı ki एहसास नहीं होने दिया कि bir वक्त şey नहीं होने की वजह से istemememiz gerekirdi. Hiçbir şekilde istemememiz gerekirdi. तंगी वारत करते Onun çocukları थे, पूरी कर लिया करते थे hiçbir şekilde bizimle ilgili olarak onun vakf-ı zindagi veya hayatını adamasından dolayı bizim istediğimiz bir şeyi veya bize alamadığı bir şey hiçbir şekilde yoktu. इनको भी उन्होंने वक्त Onun babası da hayatını vakfetmişti ve o babasının tek oğluydu. का शिकवा नहीं किया Onu vakfetmişlerdi hayatını इनके ve hiçbir şekilde उनके वालिद जो थे सूफी गुलाम para azlığından şikayette bulunmamıştı. वो पीपीएससी और बीटी थे उनको जब Hazreti Sufi Gulam Muhammed sahibin babası da hayatını vakfetmişti. O öğretmenlikten emekli olduğunda या हुक्म का इंतजार ikinci halife hazretlerine yazı yazarak ben vakf-ı zindagiyim, मुस्लिम इंसान ben ne iş yapayım, bana bir iş verin cemaatle ilgili olarak dedi. Uzun süre वालिद साहब की हालात तंगी cevap almayınca o yurttan bir जो वजीफा की रकम थी miktar para alırdı. और बड़ी तंगी से Babası गुजारा होता रहा फिर अल्लाह ताला gerek yeterince para kazanamadığı için o yurttan gelerek ailenin masraflarını ödedi ve büyük bir zorlukla ödedi. Fakat bir müddet sonra kendi durumları daha iyiye ये gitti. वाकया लिखते हैं Yine başka bir olayda şöyle इस्लामाबाद गया bahsediyor. तो मैं एक दोस्त था उसको मैं Bir görev için Pakistan'da İslamabad'a gitmiştik वो बातों में पूछने लगा तो मैं आजकल ve orada uzun süre भी हो
göremediğim, uzun süre karşılaşmadığımız bir arkadaşımla karşılaştım ve o bana şimdi naib vekil-i mal oldun. Ne çeşit maaş alıyorsun, ne kadar maaş alıyorsun dedi. Sizin geliriniz fazla olmalıdır. Ben ona cevap, ne alıyorsam bunda öyle bir bereket ve nimet vardır ki hükümette bakan seviyesinde çalışanların aldığı paralarda bu nimet ve bereket yoktur dedim. Ve sabahleyin kalktığında yine bir iş için gidiyorduk ve arkadaşı burada dur bir taksi kiralayalım. Hayır dedi, taksiyi bekleyeceğine yürüyelim dedi. Ve yürürken bir bayraklı bir araba durdu önümüzde. Bayrak vardı ve bir resmi görevli dışarıya çıkarak Müsliddin sahibi, bakanlığa mı gitmek istiyorsunuz dedi. Evet dedim. Bu araba bir generalin arabasıdır. Buyurun biz oraya kadar gidiyoruz. Ve hiç kimse onlara bir şey sormadan arkadaşına bak görüyor musun, eğer taksi almış olsaydık bu kadar para harcayacaktık. Bayraklı araba durdu. Hiç beni tanımıyor ve bizi ta oraya kadar getirdi. Kapı açıldı bize. Hiç bize sormadılar kim olduğumuzu. Direkt olarak bakanlığa gittik. Bu Allah-u Teala'nın bize verdiği nimetlerdir ve o hayatını bağışlayanlara verir bu nimetleri. 4. Halife Hazretleri hutbelerinden birisinde onun gördüğü bir rüyadan bahsetti. Ben diyor biz bir turist arabasındaydık. Arkadaşımla beraber orada beraberce seyahat ediyorduk. Bir nehri geçecektik. Fakat yolculuğu hatırlayamıyorum ama bir yerde durduk ve daha ileriye geçemiyorduk. O nedenle yolcular dışarıya çıktılar ve yürümeye başladılar. Ben de aşağıya indim ve başka insanlar da aşağıya indiler arabadan ve başka kişileri hatırlamıyorum. Mübarek Müslüm sahibi hatırlıyorum. O hayatını bağışlayan, Tahrik-i Cedid'de çalışan. Yapacak başka bir şey yoktu ve bu kanala atlayalım da orada biraz yıkanalım diye düşündüm. Ve bir müddet yüzdük fakat Müsliddin sahip benim biraz önümdeydi ve hadi gidelim de şu nehri geçelim dedik ve orada çok derindi ve çünkü Sind nehrinde sel olmuştu ve su çok güçlü akıyordu. Acaba bu nehri geçebilir miyiz diye düşündüm. Müsli sahabeye evet geçeriz dedi ve ben hayret ettim. Ben o kadar iyi bir yüzücü değildim ama güç kazandım yüzmek için. Birkaç dakika sonra arkama döndüğümde o nehrin kenarı çok uzakta kalmıştı ve hayret ediciydi. Mübarek Müsliddin sahip ben onun önündeydim ama ben ilk önce oraya varacağım, sonra gelecek diye düşündüm. Fakat oradan nasıl dışarıya çıkabilir ve tekrar geriye nasıl dönebiliriz diye düşünüyordum. Bu benim rüyamın sonuydu diye söylüyor. Ve genel olarak insanlar bu rüyadan sonra hatırlamazlar rüyalarını. Fakat öyle rüyadan sonra öyle bir his geldi ki içime, Allah-u Teala bu millete gidilecek
yeri gösteriyordu. Bu rüyanın bir bölümü tam aşikar değildi ama insanlar hala oradaydı ve aklımda bir duygu vardı ki bu bir uyarı değildi aslında. Bilakis iyi bir rüyaydı. Nehrin dalgalarına rağmen biz orayı geçmiştik ve bu nimetlerle dolu bir rüyaydı ve o kişinin ismi de Müslüddin'di. İyi bir cemaatin iyi bir kişisiydi ve konu böyleydi. O dualarla dolu bir kişiydi. Teheccüd namazı kılardı. Fakir insanlara göz kulak olurdu. Ve ofisten bir kişi bana yazıyor ki fakir insanlara Ramazan ayında hep erzak dağıtırdı, yiyecek verirdi. Herhangi bir kişi bilmezdi kim tarafından geldiğini. Prensip sahibi bir kişiydi ve alçak gönüllüydü. Fakir insanlara göz kulak olurdu. Çocukları halleri vakitleri çok iyi ve iyi olarak hayatlarını sürdürmektedirler. Müslüddin sahibinde iyi karakteri ve iyi davranışlarını çocukları da devam ettirmelidir. Kızlarından birisi doktor olmak istiyordu fakat 4. Halife Hazretleri hanımlar doktor olunca bazen çok zorluklar ortaya çıkar dedi. Bunu zikredinde hemen bu fikirden vazgeçtiler fakat kızı Kanada'ya gittiğinde PhD doktorasını vererek doktor oldu. Belli şeyler vardır ki sade olan şeyler, basit olan şeyler. Bazen insanlar burada çocuklara verilen child benefit dedikleri çocuklara verilen bir para vardır. Bu konuyla ilgili olarak karı ile koca arasında anlaşmazlıklar olabilir. Ben burs kazandığımda babam bana bu burs senin çalışmalarından dolayı, gayretlerinden dolayıdır. Sizin eğitiminizin masrafı da olduğu gibi size vereceğim. Bu tamamen size aittir. Bu demek değildir ki şimdi çocuklar bu iddiada bulunsunlar. Gerçek amaç ne için, hangi amaçla verilmişse bu para o amaç için kullanılmalıdır. 1985 yılında kalbinden rahatsızdı ve öyle bir durumda idi ki sanki o hayatının sonuna gelmişti. Fakat Allah-u Teala onu bu durumdan dışarıya çıkarttı. Ölümün pençesinden kurtardı. Ben seminerlerde de onun durumundan bahsederdim. Bu bir alamettir. Doktorlar daima bu mucizevi bir şekilde kurtuldu demekteydiler. Bangladeş'e gittiğinde söylediğim gibi diyoruzdur. Ben çok üzülüyordum çünkü ben göndermiştim onu. Onun rahatsız olmasına rağmen elhamdülillah geri geldi. Sadece geri gelmekle kalmayıp daha ondan sonra birçok yıllar yaşadı. Sadece bu onun hayatta kalmakla kalmayıp çok aktif bir hayat geçirdi ondan sonra. Mürabbi silsileden bir kişi Abdurrahman sahip şöyle diyor. Camia Ahmediye'de onun konuşması vardı. Mesih Maud'la ilgili olarak 20 Mart'ta konuşuyordu. Bu nedenle konuşma yapıyordu. Okul müdürü de bundan bahsediyordu. Bir şekilde ben bütün gün konuşmamı hazırlıyorum. Fakat bu sefer hastanedeyim ve artık konuşma yapamayacağım diyordu. Ve o son derece bu verilen görevlerle ilgili olarak çok dikkatliydi. Ben onunla beraber vakaleti Mal'da 8 yıl beraberce çalıştım. Çok iyi bütçe hazırlardı.
ve bazen gece 11-12'lere kadar çalışırdı ve o bunları başkalarına bırakmazdı ve başka insanlarla beraber oturur ve işi bitirirdi. Çok bağlılıkla çalışırdı. Naziri Ala olduğumda o benim altımda çalışıyordu ve hilafetten sonra onun bağlılığı daha da arttı ve Allah Teala onun makamını yükselsin ve onun çocuklarına da ve nesillerine de daima नमाज़ों के बाद मैं जिनका जनाज़ा गायब भी पढ़ाऊँगा इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر